Satu dua tiga, satu dua tiga, satu dua tiga, satu dua tiga.
Salom. Salom madihita salhutna. Sahak mata benyaka padita doho parhalado ni huriata tu hamu salhutna ruas ni huriata. Selamat hari Minggu madihita salhutna.
tapahibul ma roha do pikirata laho mamuji Tuhani, parjolo ma martangiang nahohom mahita. Amen. Marede maida sian nomor sia Aisyah 1:7. Hite gorni di bata ama, dohok gorni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok gorni to di purbadia, na tumapalangi dohot tanaon. Amen. Sai mangarnapi do mataku dopat akadolok, sia dia do ulanin ro pangrupion tuahu. Sian Jehovah sito palangit dohot tanaon sabing ro pangrupion yang go tuahu. Dang tagamo luason na tarsila di patmu. Dang tagamo no mata ni si jagaho. Say jagaw ni Jehovah doho sian asa parmarahan. Say jagaw na do todim. Say jagaw ni Jehovah doho laho ruar doho laho bongot olak nion. Rodi saliling nililing na. Haleluya. Yang mahita ale Tuhan debata sian asini rohamdo ubahin saat hamitu tahun na baruon
Hodo na mangaramoti kami di bagasa taon na salpui. Saya si maroham, say unak tulak kami nuaing, say dongani mahami di bagasa taon na baruhon, pasu-pasu kami rodi akka ulaw na denggan, nahula kami marhite-hite guarmu, alay na gumudangan, pasu-pasuhom mahatam na badia itu rohanami, asa gabi na baru rohanami, asa terpamasuk ho kami tuban wagijang di hasusudani bohal nami. Amin. Tangihok kamu mapatik ni debata di minggu dung tau baru sadarion. Imana tersurat di Yohanes 10 ayat 24. Pati nai baru mahuleho Tuhamu, naing masih hakolonga kamu, song holong ni rohaku di hamu, naing masongoni dohot hamu masih hakolongan. Imasa na atong rak mangidugugo mahita siat Tuhata debata. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na bartupat ni. Amen. Tatopoti madosata nagudang itu adopan di debata martangiang mahita. Ali amanami jala debata nami na di banwa gijang. Pargubo naso hatudusan. Pardingga basa doho jala rodi sa liling nililing na do asin ni roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala say unang beingot akadosa nami. Ay jujud do kami mardosa maradopon ho. Jala jujud do husungguli kami rimasmu marhite sian pangalason nami di hatam. Ali Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalason nami. Unang alang asin ni roham, say urupi mahami. Ho ali Tuhan debata haton nami, palua kami. Jala sesa dosa nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabigi mahata baga-baga taringot Tuhan sesani dosa. Para si roha jala pertengah basa do Jehovah. Labat terimas jada para si roha godang. Dang di bahe tuhita hobar tu akka dosata. Jala dang di baloco tuhita hobar tu akka hajatota. So nasin rohani mama mida akka na. Asin rohani Jehovah di akka na makabiari bana. Hasangapo madi di batana di gijang. Amin. Hatani di bata turpuk di minggu dung tahun baru sadarion. Tarsurat di Jeremia tul pusada memukam baisan ayat itu sa rodi saplopat tajahama markati sori. Ay songonodo hatani Jehovah markicat ni roha mahamu mar surak-surak mida si Jakob. Jala marul polo mahamu mida ihutan ni akka bangso parbegu. Pagiar hamuma suara muna mamuji-muji. Jala dok hamuma sai palua ma ale Jehovah bangsom pasi-pasi di Israel. Rodo nasida tutuhu hut tumatangis dohok marhuraja. Ahu mamanogihon nasida tuaka batang ait di dalan nahornop. Dang jala Ibrahim gabe anak buha bajuku. Ay nunga ditubus Jehovah Jakobi, jala nunga dipalua ibana siya tangan ni nagumogo siyan ibana. Jadi marlas ni roha madisi namar baju marhaliak kaliang doho doli-doli rodi akan tua-tua. Jadi muba ma arsak nasida gabe las ni roha bahenokku. Jala apulokku nasida uhut palasok nokku dung salku godokna na sai laon. Ima sahakna martua maakan at mangihon hatani di bata jala naut papsa. Amen. Tuhan Maha Mabukan harta dia dia. Oh
haporsiaw tay, so na hinatidak kon di dongat ta sa haporsiaw di sa dok portibion, ra mahitamad dok, au porsia. Na tumapalagi do tano, au porsia di Yesus Kristus, anak ni di bata Jehovah na sasadai, iman at inuon si Maria, nagabi-gabi siya tot di perbadia, adorang sohaguguhan. Ido tuhata na tumaw na birnit di panghuman di silatus, na mati terpajal ibadah di hau silang, na tua-tua dotoron unitanom, na mula mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudut sa muli bata Jehovah, amanai pergugo na sa tulusani, di sima ibadah pamraksotan on, manghumin na manghudo na mati. Au porsia di ton di perbadia, jala dongsa da huria na badia, huria atau benar Kristen akan na badia, do yasisani dosa, do dihatai na do, mula manguluso dang nihalak ng mati, do yang nguluan na sora sudah. Amin. Tapi kema tikting namasa di huriata di bagasan nasa migon. Titing di KBB Stoyo, Resok Stoyo, Minggu Dung Tahun Baru tanggal 3 Januari 2020 sada. Topik minggu hamoraun ni asin ni roha ni debata titing na perjolo permingguan di HKBP Stoyo sadarion minggu 3 Januari 2020 sada permingguan di HKBP Reso Stoyo masuk na perjolo pukul 6 WIB marabahasa Patak khusus lansia na paduahon pukul 8:30 WIB bahasa Patak. Napatuluhon pukul 10 sada WIB bahasa Batak, napaopaton pukul 15 WIB bahasa Indonesia, napalimahon pukul 10 pitu WIB bahasa Indonesia. Titik paduahon si palas roha ni nababalu doho yatim piatu boima dibuat di tiki ibadah minggu pukul 8:30 manang pukul 10 sada setiap hari minggu. Jala batas waktu pembuatan ni sepalas roha saat tu minggu 30 sada Januari 2020 sada. Titing na patuluhon kebaktian online. Pinangido tuak karuas na di bagasan proses rapid test manang swab asa madoti kebaktian minggu melalui online manang kanal YouTube HKBP Stoyo. Songonima sah di titing di bengkuta sa rarion mulai tema. Mari dia mahita huhut tapasak mapilatan na perjolo. Maria
agama ini debatana sumurung sian saluhut roha. Imana mangaramoti aka ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatei. Amin. Shalom madihita. Hurian itu hatta namar minggu di bagas coroon suang songoni na beribadah di tonga-tonga di bagas marhite live streaming upasatami ma tuhita saluhutna sian hami keluarga padita HP si bolon inata boru manurung doho dua boru nami selamat tahun baru madihita. Di minggu na parjulo dung tau baru di hari sadarion dipakulingi hatani tuhata dohita sian surat ni Apostel Paulus madapoton huria na adong di Efesus bidusada mamukama ayat 3 sahatu ayat 14 tatangihom ma tapayutihu ma jahama dihita didok hatana songonon pinuji ma debata amani tuhata Yesus Kristus naong upasu-pasuho tuhita ragam ni pasu-pasu partodion sian banua gijang di bagasan Kristus ai dipilih dohita di bagasan ibana adorang so ojak dope tanoon asabadia hita jala soha surahat di hadapan nai di bagasan holong ni roha ditodohiad dohita di bahen anak namar hite-hite Yesus Kristus asatu ibana mangihuton halomoan ni rohana asa tarpuji asini rohana namar muliai na niasihon nai tuhita di bagasan hina holongan nai di bagasan ibana dapat hita haluaoni binahen ni mudar nai ima hasesan ni aka pangalausion mangihuton asini rohana na tarlubii naung buas ni usehon nai tu hitam mardongan habis tarat dohot habisuhol godang ai dipabotohon ibana do tu hita tahini rohana nabunihian mangihuton halolomona naung pinahot nai di bagasan dirina laho pasautossa dihagogok nitikina maddok pasadahon di bagasan Kristusi sasudena na di banua gijang dohot na di atas tanoon ai di bagasan ibana do dapotan partalian hita akanaung tinodona hian marguru tutahi ni napatuluson sasude mangihuton padok ni rohana asa tarpuji hasangapon na marhite-hite akanaung makirim hian di Kristusi di bagasan ibana dohot hamu ubege hata hasit tongani ima barita nauli nataringot tu halua muna jala di bagasan ibana gabi porsea hamu laos disahapod do tu hamu tud di parbadia na pinarbaga bagai ibana do patujolo ni arta hiteanota bahen haluaon ni nahinokop nai asa tarpuji hasangapon nai ido sahana amo kadonga saha porseao di bagasan guarni tuhata Yesus Kristus nunga mardala kita toluari di tahun baru 2020 sadaon jala mardalam mahita 782 nai di tahun 2020 sadaon tetuna gajang nari dope sidalanatta di tahun 2020 sadaon molo marolopolop jala marlas ni roha hita boy manaripari tahun nasalpu tahun 2020 ima tahun naburuki jala tolhas hita
di tahun 2020 sadaon taboto di tahun 2020 nasalpu nagok hamaolon nagok parukilon nagok hasusaat di tonga-tonga ni ngulu nata adupi alani pandemi COVID-10 sia mangida hita seakan-akan portibion naing sudah manang kiamat alani pandemi COVID-10 sia ala itu tu taripar do hita tu tahun baru 2020 sadaon bui sajodo hamua kamang dohot tamuinang parukilon nata adupi di tahun 2020 nasalpui buanutta di tahun 2020 sadaon. Ahana tapi kiri di tahun 2020. Ahana tapar gumulhot di tahun 2020 bui sajodo buanutta musenangi di tahun 2020 sadaon. Alani molobongot hita di sada tahun na baru tahirim do jala tapar sita do di bagasang ngulut tahun asa berhasil nyan akan atasakapi akan atapi kiri di bagasang ngulut tahun asa salpu saluhut aka pargumulan doho aka masalah nata adopi di tonga-tonga ni nguluta di tahun na salpu asa gabe tahun para sini rohaon tahun nagok las ni roha tahun nagok pakiribo di bagasan ngulu ni naporsea di tahun 2020 sadaon idora nata parsita di bagasan ngulut tahun. Alan itu tu merhite nang bongot kita di tahun na baruon. Turpukon naing manosoi ngulutta, manosoi nguluni naporsea, asa totong mamuji-muji asini rohani debata di bagasan ngulunaon. Mamuji-muji asini rohani debata nang sahat di bagasan parnguluanna. Tahilala kamu akamang dohot tamuinang sahat tutiki sadarion molo tajahar rupani akka berita-berita online doho akka berita streaming di televisi semakin melonjak do akan terpapar COVID-10 siate. Bahkan andong muse penemuan baru na masa di Inggris adong perubahan mutasi musenang COVID-10 sion. Semakin lebih cepat dia memaparkan atau buihona colma. Tahilalaha mo akadong asahapor siyaon nang pe akabaritay natabigi doho akanatajaha nuaingon nabuy mabahik kita mabiyar nabuy mabahin ngulut taon lomos. Alayang ko Apostol Paulus marhite turpukta sa darion. Di surat ton ibana jala di hatidakon ibana di bagasan nguluni ibana balgani asini rohani debata di bagasan nguluna. Nang pesa sitong nanian terpenjara do ibana. Terhurung do ibana. Alani marbarita nauli alay nang petar hurung ibana siyan perdagingon ni ibana dang mga bati jaladang terhurung pertudion ni ibana laho mamuji-muji asini rohani debata di bagasan ngoluna. Molo jolma ro aka pergumulat di ngoluna ro persoalan di tonga-tonga ni ngoluna molo gale pardegingon na budo gale ng partudion na. Molo gale pardagingon ni ibana buido dang mariaiya marolopolo partudion ni ibana. Alayang ko Apostol Paulus tarhurung do anggo daging ni ibana. Tarhurung do pamatang ni ibana dang buy ibana bergerak. Ay taboto manwaing molo di bagasan hurungan bageleng do hurungani. Apalagi molo hurungan di masa kekaisaran Romawi
Adong do di hurungan di bawah tanah di baen. Dang bui idaunna na tiur. Alai holanda gula maturus. Anggo hurungan waeng babu idu perbani adong donganna sahurungani donganna makatai. Alai anggo hurungan di masa kekaisaran Romawi tung macai persukiedo. Alai anggo dini Apostel Paulus di hati dakon ibana do totong mamuji guarni Tuhani. Buhahita kamang do taminang. Totong do hita songon Apostel Pauluson ikonido. Alan itu tu marhite panidangion doho sososoni Apostel Paulus tuhuria Efesus asanaing manada nasida dibalgani asini rohani debata maka moleatehon memuji asini rohani debata. Ido didokon ibana di ayat patuluhoni pinuji ma debata amanitu hatta Yesus Kristus. Molotopi tamat dokon hamoraon ni asini rohani debata. Pinuji ma debata amanitu hatta Yesus Kristus. Panosoiod di bagasan ngolutta di huria na parjolo na adong di Efesus molo pe mangadopi hamaolon molo pe mangadopi parukilon molo pe mangadopi hasusaan bahwa kasih karunia Tuhan itu tidak akan pernah berubah. Asini rohani debata manotong dohot rodi saleleng nilelengna. Ido nata hilalaon nuaing. Ido nata jalon nuaing di bagasang ngulut taon. Marhite anak na Tuhan Yesus Kristus i. Songone dini sikola mingguino di. Tuhan Yesus tidak berubah. Tidak berubah. Tidak berubah. Tuhan Yesus tidak berubah, tak berubah selama-lamanya. Digati mamu senang. Kasih Tuhan tidak berubah, tidak berubah, tidak berubah. Kasih Tuhan tidak berubah, tak berubah selama-lamanya. Boido tahun mergati, boido namasa nata adopi mergati, boido tren mergati, boido nang situasi ekonomi mergati, alai anggo asini rohani debata, hot manotong do saleleng nileleng. Omma nahinati dakon ni Apostel Paulus nang ketarhurung ibana. Asamalo di dokon pinuji madebata disosoi hitam manada hadirion ni debata di bagasan ngulut taon. Hadirion ni debata nang upasu-pasuho tu hita ragam ni pasu-pasu partodion. Omma hamorao di bagasang ngulut taon. Ima artanau marga di bagasan ngulutta. Ala di pasu-pasuhod debata ragam ni pasu-pasui. Tarlumobi pasu-pasu partodion. Sian banua gijang di bagasan Kristusi. Hadirion di debata natatadda di bagasan ngulutta. Ima namanotong asini rohana jalan nang upasu-pasuhot akar ragam ni pasu-pasu partodion di bagasan ngulut taon. Ternyata hamu akamang doh tamuinang halak Kristen halak nama mora do. Molo halak Batak adong do filosofi nama dokon hamoraon hagabeon hasangapon
Molo talapati na tulu hainon buido holat tu pardagingo sajoi. Molo nunga mamora nga dipikir rohatta nga sonang berohatta. Molo nunga gabe hita nunga tapikiri nunga be sonang tahilala. Jala molo nunga sangap pita tapi kiri nunga sangap pitai gabe sonak kita. Memang buidoi. Siya ruhu pardagingon ni hajol maon songo sita-sita ni ngulu ni hita halak batak hamoraon hagabeon hasangaponi. Alayang go halak Kristus sa sitongna adorang so ojak dope portibion nunga dipili debata hita gabe halak namamora. Sada sita-sita do di parnguluan ni hita hajol maon mengalului hamorao ni. Asama mora hita. Alay buasa di dokon Apostel Paulus di son hamoraon ni partodion. Apakah tidak ada perlunya hamoraon perdagingon ni? Rekodo jaladang di orai tu hatta hita mamora di perdagingon ni. Alay umangat do jala umarga do di bagasan ngulu ni naporsiai ima hamoraon pertodio ni. Hamoraon pasu-pasu ni pertodio ni. Nasian tu hatta Yesus Kristus si. Rata begitu hamu akamang doh taminang jamita ni opuye porus di tanggal 1 Januari. Siap bilang anonomia te. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakot Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhon damena tutodim ima isi ni turpuki. Lapatanna baritalas ni roha mamuhai mangalakka hita di tahun 2020 sadaon di pasu-pasu debata. Jala didokot di jamitai ternyata pasu-pasu ni debata hibul do. Hibul nomor lapatan komprehensif holistik didokon di jamitai. Komprehensif holistik menyeluruh. Dakola pasu-pasu pardagingon na di pasu-pasu Tuhani hita. Dakola pasu-pasu secara materi natajalo gabi na di pasu-pasu Tuhani hita. Alay holistik artina nuaing sudi keseluruhan totalitas ni ngulut taon pasu-pasu. Di pardongas saripeo pe pasu-pasu doi. Di pardonganan di parsaoras siganupari pasu-pasu doi. Di hahipason ni pamatang pe pasu-pasu doi. Moloboi pe hita ro tubagas joro ni tuhatta pasu-pasu doi. Moloboi hita mangulahon ulaota pasu-pasu doi. Jadi pangatusion ni pasu-pasu dan pangatusio secara sempit holan mertudu-tudu holap tu arta manang materi sajo. Laus di minggu oppe disunggul hoddo tu hita ternyata hamoraon ni ngulu ni hita na porsea hapenang bahwa kita adalah orang yang kaya. Kekayaan kita karena Tuhan itu memberkati hidup kita secara rohani. Pasu-pasu dagodang ima roha nasonang. Alani pinuji ma debata tataddama hadirion ni debata mual ni pasu-pasui tataddama debata ima mual ni asini rohai namanotong rudi saliling nililingna jala pinuji ma debata totuna naing manosoi hita asa tataddamu se hadiriotta songon natinoppa ni debata. Molo tatadda debata nago asini roha tatadda dirita songon natinoppa ni debata dangadong sida liat di bagasang ngulut taon maddokod dang mamuji Tuhani
Alai ikon gabe keharusan do di bagasan ngulutta memuji Tuhan ini. Di Psalm 140 ayat sada satu ayat na menguduti saluhut nanti nopani debata memuji goar ni Tuhan ini. Na tua-tua na poso danak doli-doli anak boru saluhut memuji goar ni Tuhan ini. Alani disosoi tu hita tapuji ma Tuhan ini. Naung upasu-pasuhon ragam ni pasu-pasu partudion di bagasan Kristus Yesus ini. Alani tutu hamu kamang dohot tamu inang tibo pedolok bagas pelaut buido dodoani. Alai anggo pasu-pasu ni debata asini rohani debata tang tarasam di bagasan mulut tahun. Imana parjolo soso-soso ni Apostel Paulus tu hita. Napaduahon di sosoi Apostel Paulus huria Efesus dohot hita nuaing. Ala dipilit hita gabe yanakonna. Ditodo hita gabe anakonna. Namarlapatan di pasahat tu hita hak. Gabe panean di harajaon ni debata hita. Totuna pamiliton ni debata di bagasan ngulut taon. Dangalani kehebatan ni ngulutta. Dangalani naung gudang tabain maradopot Tuhani. Tetapi itu karena inisiatif ni debatadoi di bagasan ngulut taon. Gabe ditodo hita. Gabe dipilit hita. Gabe panean harajaon ni debata. Berarti hita manuaing. Na pinili ni debata di warison. Arta banua gijangi. Atar songon natoras doi. Molarong arta muna kamang do tamuinang. Tuisi do lenon muna. Tujol manasing do. Daong kan? Alai. Tiara kota do kan? Molo sorong arta rupani waris sonota tu anak kotai. Ba natawaris tu anak kota kapoda na denggan dauli. Ay sejujur do natoras madokon dangadong arta ku amang dah. Dangadong sinamot tu. Alai manang dia penonau bapoda kima na waris tuho na huleot tuho ina. Alani pamiliton ni debata hita panodon ni debata tu hita asa hita do gabe panean di harajaon ni debata. Omma hamoraon ni hita nguluta na porseay. Dipilit gabe artana hita. Di pasaha debata hatana songo jaminan pabua tu hita di pasahat panean harajaon ni debatai. Molo dipilit hita gabe anak kon ni debata totuna hita mahalomuan ni rohani debata. Katar songo ni dini wengon tudini damangi mahita. Molo yanakot tudini amana doho inana ibana. Anggu hita mahalomuan ni rohani debata. Tung macai berbahagia hiya do hita las rohata ala dituduh hita gabi anak kon di debata. Las dorohamu na gabi anak kon di debata hita? Las dora? Lomo dorohamu na gabi anak kon di debata hamu? Lomo hiyen. Naso tapi kiri naso tahilala di bagasa rohata alani pardosa otta alani pangalahotta alai dang di halomo rohani Tuhanino ni alai ditududo hita gabi anak kona namangihu di dokot di pasahat hasesan di dosa tu hita jala di dokot muse di papatar tu hita pahini rohana jala na parpudi di dokon
disahapot tu hita tuddi parbadia. Omma hasongjongan ni hita songon anak ni debata. Di pasahat hasesan ni dosa. Di papatar tahi ni rohana tuhita. Di sahapot tuhita tu di parbadia. Tarida mahita gabi pribadi ni anak ni debata. Alani hamu akamang dohot tamu inang arganai HP hita di julu ni debatate. Arganai HP hita naung tinoppa ni debata. Alanima molo didokon nakin hamoraon ni asin ni roha ni debata. Bahwa kita adalah orang-orang yang kaya oleh kasih karunia Tuhan. Tentu berdalam mahita di bagasan lomo ni rohani itu hatta di tahun 2021. Mologok hamaolope na tadopi, mologok hasusape na tadopi, taingok makamang dot taminang bahwa kasih Tuhan itu tidak akan pernah berubah. Boy masa do songon nahudot nakin, natapi kiri, nata pergumulhon di tahun nasalpu bonot tamu senangi di tahun 2021. Alai taingot ma bahwa kekayaan kasih karunia Tuhan itu sangat berharga sekali dan tarasam di bagasan ngulu di naporsea. Atong di pasu-pasu Tuhan tamahita madalani tahun 2021 totong mahita di bagasan pangaramotion dohot hahipason nasiat Tuhatta asaboi hita totong di bagasan lasni roha di bagasan Tuhani. Tuhattama nama masu-masu hita. Amin. Martang yang mahita. Pinuji maguarmu ali Tuhan debata amanami namaringana di Banua Gijang. Naung upasu-pasuhon ragam di pasu-pasu partudion di bagasan ngulu nami. Diramoti hodo hami ali Tuhan manalpuhon tahun naburuk tahun 2020 nagok paruk kilon nagok hasusan alani COVID-10 sia na huadopi hami jala sahat tu tahun baru 2020 sadon tong dope tutu ali Tuhan huadopi hami namasai alai hatamdo napaposor rohanami di bagasan tikion tungbal ganai asini roham naung di papatar homar hite anakmu Tuhan Yesus Kristus si di bagasan ngulu nami. Molope ikon adopan nami ali Tuhan karena masai sahatu tahun lebarwon totong ma papos rohanami totong ma marbengek ni roha hami songon apostelmu apostel Paulus nang terpenjara ibana di hurungan secara perdagingut tutu ali Tuhan terbatas do ibana alani hurungani alai anggo partudion ni ibana sai totong do marlas ni roha Maria iya jala di hati dakkon ibana di bagasan nguluna pinuji ma debata naung pasu-pasuhon ragam di pasu-pasu partudion. Iko songonido hami halak na porsea di ho Tuhan. Di namadalani hami di tahun 2020 sadaon. Toto kami manadda ho nagok asini rohai. Doho manadda hadirion nami songon na tinopam naung tinodom hami gabe anak kommu. Gabe dapotan hasesan di dosa hami. Jala di batulus sakakmu di bagasan ngulu nami gabi paneyak kami di harajaummu. Ali Tuhan di batama nami. Totong mapaingot di bagasan ngulu nami on. Maka mulate hol saluhukna. Naung pinatongommu di bagasan ngulu nami.
Atong saha di homa ngulu nami ale Tuhan madalani tahun 2021. Huriam keluarga nang masasahala pe posrohan nami ale Tuhan dang tadi konomu hami dang pasobuhommu hami alai parguguammu do hami jala ramotamu hami atong mauliate ma di pasar rohan nami tuho di bagasa tikyo pi ale Tuhan bonon nami do diakatang yang nami diakapakubasyo di tonga-tonga ni huriam di tahun 2021 sai lehonom muhami gogo doho bisuk tuak kaparhalado ni huriam laho mangulahon sa luhut na program naong ditotopon huriami pasu-pasu keluarga le Tuhan ruas ni huriam siya na memet sahat tu na magodang mula dong akan namarsahi tali Tuhan baik di tonga-tonga di bagas di rumah sakit suang songoni nang di wisma atlet alani COVID-10 sia. Saya pasu-pasu ali Tuhan. Saya pergugui pamatang doho partodion ni ruas ni huriami. Mangalwa kasahit nasonggop tu pamatang nasida. Asa gabi hahisaron di ngulu ni akar ruas ni huriami. Ali Tuhan debata manami. Pasu-pasu ali Tuhan nang pamareta nami. Nah saya totong berusaha dopi ali Tuhan berjuang alani COVID-10 sion. Jala ubigi hami ali Tuhan bunga adong vaksin. Naing suntik konon na tuaka rakyat ni negara namion. Alani ali Tuhan molo pe disuntik koni tonga-tonga ni bangsa namion. Gabi hamadu mamatutu ali Tuhan jala boy naik imunitas ni tubuh nami. Saboy hami ali Tuhan mangulahon akaulon nami songon nasomal. Jala boy pulih ali Tuhan aka perekonomian di tonga-tonga ni bangsa negara namion. Alani pasu-pasu presiden nami sude aka pimpinan nami ali Tuhan mamareta di tonga-tonga ni negara namion. Tuhodo pasaton nami nasida asa ho namarbisuhi nasida doho namang aleho gogo di nasida. Ali Tuhan de patama nami pasu-pasu nang saluhut na kaparhaladu ni huriam kapadita na mangula di tonga-tonga ni huriam. Pergugoi jala lehonom mo hahipason ali Tuhan. Sa totong boy laho mabaritahon hatam wakaruas ni huriam. Asa taruli pasu-pasu na siya koy ali Tuhan di pardagingon nang partodiope. Atong marsanga maguarmo na marmuliyay. Olat di bagasan Kristus Yesus Tuhan namin. Amin. Maridehita sian bukwede 460 ayat sada laus tapasaha ma peliata tu pembangunan doho pusat.
pilihan tatu adopan di bata mertangnya mai. Ale di bata manami na di Banua Gijang, odo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadenggan, doho nasa ulibasa na uliutus. Upasat kami masyan na nilehom itu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di julong. Pasu-pasu may jalan ramoti asa uparasya kami pilihan. Pati bulhon harajaumu di tengah-tengah di huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tundim. Asalam hutanda hami kuda misi lehon-lehon mitu hami. Salam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saya saun malomoni roham di Banua Tomon songon di Banua Gijang. Lehomatu hami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa nidongan nomor dosa tu hami. Unak kami turiho tu pangujunan. Palua mahami sian pangaku. Di pasu-pasu jalani ramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata maho hina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata maho hina tuho jala di pasaor damena tutut dim. Sian kami namar kobas di pukul 27. Selamat hari Minggu madihita, horas madihita.